Ahee, minjhani? Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yeso Kreste wa Nazareta. Mina mufundhisi Mashava M_H kusuka kwala Potter's House Worship Centre a Gandlanani Full Gospel Church of God in Southern Africa na le ka Mninginisi Block 3 Full Gospel Church of God in Southern Africa. Na ku tshemba na ku pfumela ku mi ya ku tiphineni eka siku ra namuntlha mi ya kuma swa kahle swa matimba swa xiyimo xa le henhla hi vito ra matimba ra Yeso Kreste wa Nazareta amen eka sonto lowo saseka swonghasi eka sonto lowo xonga swonghasi a hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya Geneza 21 kona eka buku ya Geneza 21 a hi yeni hi ya hlaya verse number 14 hi fika na yona eka verse number 16 Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa na ku tshemba na ku pfumela ku vanhu va ready ku ya twa swa matimba swa xiyimo xa le henhla eka siku ra namuntlha hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Geneza 21 verse number 14 ku fika aka 16 yona yi hlayeka hi ndlela leyi Yi ri, Hiloko Abrahama a pfuka nimpundzu swinene, a teka xinkwa ni ngula ra mati, a rhwexa Hagara, a n'wi beburisa ni n'wana, kutani a n'wi hlongola. Hiloko Hagara a suka a famba a ya tsendzeleka emananga ya Berxeba. Kuteloko mati ma herile enguleni, Hagari a teka n'wana wa yena a ya n'wi veka ehansi ka ximudyana xin'wana. Kutani a sungula sorry kutani a suka laha a ku ri ni n'wana a famba mpfhukanyana a ya fika a tshama ehansi hikuva a ku, A ndzi lavi ku vona ku fa ka n'wananga. Kuteloko Hagari a ri kwale kule, n'wana a sungula ku rila. A hi tweni hi leyi ya ririmi ra Xinghezi chapter 21 verse number 14 hi fika na yona eka 16. So Abram rose early in the morning and took bread and a skin of water and gave them to Hagar, putting them on her shoulder, and gave her the boy and sent her away. And she departed and wandered about in the wilderness of Beersheba. When the water is the skin was used up, she left the boy under one of the bushes. Then she went and sat down opposite him, about a bush, a bow shot away. For she said, Do not let me see the boy die. And she sat opposite him and lifted up her voice and wept. Oh, hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa eku hlayiweni ka rito ra Xikwembu laha hi hlayeke kona na ku tshemba na ku pfumela ku hi ya ku pfunekeni hi ya kuma swa kahle swa xiyimo xa le henhla. Eka siku ra namuntlha hi ya dyondza ehansi ka nhlokomhaka leyi nge a swi fi ndzi nga swi vonangi kumbe a swi twi a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni i nhlokomhaka ya hina ya siku ra namuntlha yeleyo a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni A swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Un'wana a ku hi lava ku ya kuma yini mfundhisi Mashava yingisela u nga hambani na ku va u ri kona kwalano u nghenile u ri karhi u ni vona loko ni ri karhi ni dyondzisa u ya twa mhaka ya matimba eka siku ra namuntlha a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Geneza Hi twa hi ta Hagara, loyi a ri nandza wa Sara nkata Abrahama, loyi rin'wana ra masiku Abrahama a nga hanya malembe lamo tala a nga ri ku kumeni ka vana, kambe Sara a kombela ku Abrahama nuna wa yena a teka Hagari wa Muegipta. Swi ve tano hikuva Sara a ku, hi mhaka ya ku a ni le ku kumeni ka vana naswona ku na xitshembiso lexi fanelaka xi hetiseka. So loko se Abrahama a teka Hagari a va na n'wana loyi a nga thyiwa ku i Ishmayele. Mara kwala a ku fambeni Xikwembu xi endla ndlela ku va na n'wana loyi a nga thyiwa Isaka. Isaka a ku ri n'wana wa xitshembiso, ni kombe ku hi nga lahlekelani, hi nga lahlekelani. Isaka a ku ri yena n'wana wa xitshembiso loyi a ri kona. So rito ra Xikwembu ri ri siku rin'wanyana loko Isaka a ri karhi a huhwa na Ishmayele na Abrahama a tshamile kwalaho, Sara a swi vona embilwini ya yena kumbe emoyeni wa yena swi ta ku no, ingaku ndzhaka ya n'wana wa mina Isaka u ta xerhelana na Ishmayele, se ku ta va na problem. Se a ni swi lavi ku ndzhaka ya n'wana wa mina Isaka a avelana na Ishmayele. Se kutani mhaka yeleyo yi vavisile ngopfu Abraham, a ya emahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xi ku, u nga zi u kwata eka mhaka yeleyo, endla hinkwaswo leswi Sara a ku byelaka swona. Se Sara a fika a n'wi byela ku, hlongola nandza lowu wa Muegipta loyi, a na ha n'wi lavi yena na n'wana wa yena. Ni kombela ku hi nga lahlekelani. So Abrahama laha hi nga hlaya kona yi ri Abrahama a pfuka ni mixo swinene, a teka Hagar na n'wana wa yena, a n'wi beburisa nghotsa ya mati, a n'wi longela na xinkwa, a n'wi nyika swilo leswi ku a va na swona hinkwaswo. Leya Xitsonga laha hi nga hlaya kona yi ri a n'wi beburisa na n'wana wa yena. Sorry, kombela ku nwanyana swimatani, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mi nga naveli mi ku vufundhisi ku nwa mati ne, a hi ku nwa mati vufundhisi. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. So loko va ri kona kwalano yi ri a hubuta nampundzu, a longa nghotsa ya mati na swinkwa leswi a swi ri kona, a beburisa Hagari, a tlhela a n'wi beburisa na n'wana wa yena ku va kota ku famba. Yi ri a va hlongola. Se ni kombela ku lunghisanyana mhaka yin'wanyana laha swi nge se ya kule. Bibele a yi se tshama yi va na xihoxo, xihoxo xi na hina vahundzuluxeri. Bibele hi nga rivali yi suka ka Xigriki na Xiheveru yi ya yi ku yi hundzuluxiwa yi za yi fika ka tindzimi ta hina ku hi kota ku swi twa. Hi swihi leswi ni lavaka ku swi lunghisa la? Loko hi hlaya Geneza 16 verse number 16 yi ri loko Abrahama a kuma Isaka a ri na 86 wa malembe, mani Abrahama. Sorry, loko Abrahama a kuma Ishmayele, ni kombe ku lunghisa kwalano. Loko Abraham a kuma Ishmayele a ri na malembe ya 86, ni kombela ku hi famba swin'we kwalano. Loko yi ya mahlweni hi hlaya ka Geneza 21 verse number 5 yi ri loko Abrahama a kuma Isaka a ri na 100 years. Se yi languseni kwalano 86, a hi okay, a hi tekeni 100 years hi minus 86 years, hi kuma ku ku na 14 years laya yi nga kona. Se swi vula ku Ishmayele loko ku beburiwa Isaka, Ishmayele a ri na swin'wana swo vo 14 years. Loko ku ri ku Abrahama u hlongori Hagari, Isaka a ri na malembe mambirhi, swi vula ku Ishmayele a ri na swin'wanyana swa vo 15 or vo 16 years. Loko ku ri ku Isaka a ri na malembe manharhu, swi vula ku Ishmayele a ri na 17 wa malembe. Se okay, mara a hi tirheni ehansi ka 14 years leyi hi yi kumaka kusuka a ku beburiweni ka Isaka loko Abrahama a ri na 86 years, ivi hi ya na loko se a ri na 100 years loko a bebula Ishmayele loko a ri na 86 years, ivi hi famba na loko a ya bebula Isaka loko a ri na 100 years. A hi tekeni 14 years. Se hi xihi lexi xihoxo lexi ni lavaka hi xi lunghisa la xa vahundzuluxeri lava nga hundzuluxa? Remember, the Bible is a canon and it is measured. Bibele yi mejariwini, is a canon, yi hetisekini, a yi na xihoxo yona hi yoxe. Xihoxo xi na hina vahundzuluxeri. Se a hi languseni rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona, yi ri a beburisa Hagari n'wana wa yena, a n'wi beburisa na nghotsa ya mati na swakudya. A hi languseni la, n'wana wa 14 years ka ha ri n'wana wo beburiwa na? N'wana loyi a nga na vo 16 or 17 years ka ha ri n'wana wo beburiwa na? Mi nga swi vona ku Ishmaele se a ri muntshwa loyi a nga kotaka ku tifambela hi milenge ya yena. Ishmaele a ku ri muntshwa loyi a ri na matimba yo tlula na Mahagari, hi ku n'wana loyi a nga na 14 years, 15, 16, 17 wa kota ku famba mpfhuka wo leha hi milenge ku tlula vanhu lava se va nga na malembe mo tala. Se ni kombela ku lunghisa kwalano ku la a nga beburisiwangi n'wana, ko va vuhundzuluxeri lava nga hundzuluxela hala ka Xitsonga va tsandzeki ku hundzuluxa laya. Se a nga beburisiwangi n'wana la. Leya xilungu yi swi vula kahle, mo ni yi hlaya kahle leya xilungu mi yi twa ku yi ri yini eka loko hi hlaya 21 verse number 14. A hi 20 verse number 14 hi rhele na yona. Yi ri Abraham rose early in the morning and took bread and a skin of water and gave them to Hagar, putting them on her shoulder. And I tweni mhaka leyi, and gave her the boy and set her away. Se n'wana u yo nyikiwa yena a hlongoriwa, a nga beburisiwangi n'wana. Ni kombela ku hi lunghisa kwalano. A nga beburisiwangi n'wana, u yo nyikiwa n'wana wa jaha a hlongoriwa ku a famba na yena. A nge bebuli n'wana loyi a nga na 14 years. A nge bebuli n'wana loyi a nga na 16 years. A nge bebuli n'wana loyi se a nga na vo 17 years. Hi Xijuda loko n'wana a za ku 12 years a wela ka vavanuna, a wela ka vavanuna, a rigadiwa as a man. Se mi nga kota ku swi vona ku Ishmaele se a ri muntshwa wo tiyela, a ku ri munhu nkulukumba. Se a nga beburisiwangi Ishmaele, u yo nyikiwa Ishmaele ku a famba na yena, hi ku Ishmaele a swi kota ku tifambela hi milenge ya yena. N'wana loyi a nga na vo 14, 15, 16, 17 years a ku ri munhu nkulukumba. Hosi a yi pfuni yi katekisa, a hi hundzeni kwalano. So rito ra Xikwembu ri ri kutani a n'wi hlongola, a hlongola mani? A hlongola Hagari, a ya a ya tsenteleka emananga ya Bersheba. A hi voneni lava ka hina. Nhlokomhaka ya hina yi ri a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Loko a n'wi rhumela ku a ya tsenteleka amanangeni ya amananga ya Bersheba, loko a fika kona rito ra Xikwembu ri ri mati ma hela anghotseni na xinkwa lexi a longisiwe hi Abrahama xi hela. Loko a ku ri minkarhi ya namuntlha a ni ta ku na maapula ma hela. Loko ri ku a longisiwe na madrive, na madrive ma hela. Ku kumeka ku swakudya leswi a nga longisiwa swona se swi herini, a ka ha ri na swin'wanyana swakudya. Rito ra Xikwembu ri ri n'wana a sungula ku rila, na ku tshemba na ku pfumela ku n'wana a rilisiwa hi ndlala, ngopfungopfu na torha. Ene Hagari a karhele na n'wana a karhele hi ku famba hi milenge ya yena, hikuva se a va fambi mpfhuka wo leha. Se jaha se a ri karhele, ri swi vona ku kasi mhani va ni yisa kwihi kwala mananga, ene se ni karhele, se ni na ndlala, a na ha koti ku famba. Kutani a teka wa jaha a n'wi veka ehansi ka murhi, hi ku n'wana loyi kumbe jaha leri a ri nga ha koti nchumu, se a ri sungula ku hela matimba. Ma swi tiva n'wina mi nga hlayanyana tibuku ku energy is ability to do work. Se loko u nga ri na matimba a wu koti ku tirha, loko u nga ri na matimba a wu koti ku ya emahlweni. Se a nga ha ri na matimba mani Ishmaele. Se na ku tshemba na ku pfumela ku se na matihlo a ma sungula ku hundzuluka hundzuluka ku komba ku ingaku na ku titivala, se u lava ku titivala hi ku se a karhele. Mara mhani va kota ku tiyisela hi ku a va ri mhani, mara na yena Hagari se a karhele. Yi ri a teka n'wana wa yena, a ni lava ku hi fika kwalaho, a teka n'wana wa yena a n'wi veka a ka pfhukanyana exihlahleni kumbe ehansi ka ximudyana, A famba a ya kule na yena, a ku, ni lava ku a fa ni nga ri ku n'wi voneni. Hi laha nhlokomhaka ya hina yi nga kona laha. Ni lava ku a fa ni nga ri ku swi voneni. Why na? Loko munhu o fela mahlweni ka wena u ri karhi u n'wi vona, u ta ku vuyela ne le vurhongweni. Loko munhu o fela mahlweni ka wena u ri karhi u n'wi vona, u ta ku vuyela u vona leswi a nga fisa swona, u ta tshama u ri ku rileni for the rest of your life, vutomi bya wena hinkwabyo. Se Hagar n'wana loyi Ishmael a ha n'wi rhandza hi ku a ri na yena ntsena n'wana wa jaha hi nkarhi wolowo, mara u ri a fi ni nga ri ku n'wi voneni. Se a ku a fi ni nga ri ku n'wi voneni. Hi ndlela yeleyo loko a n'wi vekile eka ndhawu yeleyo, a ya ka pfuka nyana, a sungula ku rila Hagar, na n'wana a ya mahlweni a sungula ku rila. Loko va ri karhi va rila hi ndlela yeleyo, Hosi Xikwembu xi rhumela ntsumi ya xona yi ku eka Hagar, u nga chavi, ni twile ku rila ka n'wana, langusa la tlhelo ka wena u ta kuma mati. Kutani a kuma mati a nwisa n'wana, na yena a nwa, vutomi byi ya mahlweni. A byeriwa ku n'wana yaloye u ta va na rixaka lerikulukumba swinene, u ta ndlandlamuka, u ta kula, swi ta tshamiseka evuton'wini bya yena. Se u nga chavi nchumu. Se hi ndlela yeleyo va tshama emananga, a ya a ya tekela Ishmaele nsati a Egipta. Na yena Ishmaele a va na nsati, a ya a kula, a va na ndyangu, a ndlandlamuka. Namuntlha rixaka ra Ishmaele i rixaka ra Maarabu kumbe Maindiya lava hi va vonaka va ri kona, i rixaka ra Ishmael. Se rixaka leri ndlandlamukini hi rona mi ri vonaka ri ri na ma-business namuntlha ndhawu leyi hinkwayo leyi i rixaka ra Ishmael. So a hi languseni nhlokomhaka ya hina. Ha ya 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 ya. Bohani bati ra ximoya, bohani bati ra ximoya, bohani bati ra ximoya. Boha bati ra ximoya kwalano u nga kona. Se hi la ku hatlisa nyana. So nhlokomhaka ya hina yi ri a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Va ka hina ku vona i ku langutisa, ku vona i ku lemuka, ku vona i ku twisisa, ku vona i ku va sure ku hi pela ni swi vonile. Ku vona va ka hina i ku vonisisa. Mara Hagar a ti byela ku a ni la ku swi vonisisa, a ni la ku swi vona, a ni lavi ku swi langusa, a ni lavi ku swi twisisa na ku n'wana u fisa ku yini. Se a ku ni lava ku a fa ni nga ri ku n'wi voneni. Se nhlokomhaka ya hina yi ri a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Vangani vanhu eka siku ra namuntlha lava yimaka va vula hi milomo va ya vona va ku a swi fi ndzi nga ri ku swi voneni. Wena hi wexe u nga vula kwalano u nga kona u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ko tala munhu loyi a talaka ku vula ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni i munhu loyi se a nga hela matimba, i munhu loyi se a lan'waka, i munhu loyi se a nga vilela a za a fika eka position ya ku a swa ha pfuni nchumu ku khongela, a swa ha pfuni nchumu ku tirhela Xikwembu, a swa ha pfuni nchumu swa tswa ni tshika. Se i munhu loyi a vulaka a ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Se ku na swilo swo tala va ka hina laha hi yimaka hi ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni, hi loko hi nga ha ri na mhaka na swona, hi nga ha swi cheki. Ku na ma-business mo tala lawa hi vulaka hi ku a ma fi hi nga ri ku ma voneni. Van'wani hi li register ma-business mara a ha ha ma pfuxeti ku ya emahlweni. Why u nga ha pfuxeti na certificate ya wena ya business? Why u nga ha pfuxeti swilo swa wena? Hi ndlela yin'wani u ri sorry, u ri a swi fi ni nga ri ku swi voneni. U ri a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Business a ri fi ni nga ri ku ri voneni. Na mindyangu yo tala loko u nga cheki ndyangu wa wena u ri a wu fi ni nga ri ku wu voneni. Loko u suka u ya tirhela kule u nga vuyi malembe lamo tala, u hlamusela yini sweswo eka nsati wa wena? Hi ndlela yin'wanyana u ri vukati lebyi a byi fi ni nga ri ku byi voneni, hi mhaka ya ku a wa ha tshuneli na le kusuhani. Yi ri a suka a ya kule. Munhu loyi a fambelaka kule na minchumu yo karhi leya kahle leyo saseka hikwalaho ka ku va a ringesini a vona yi nga ri ku endleni, u yima a vula mhaka ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ha. Ku na ti-relationship to tala leti vanhu vo tala va ngo a ti fi, a swi fi ni nga ri ku swi voneni, vuxaka lebyi a byi fi ni nga ri ku byi voneni. U nga vona hi ku a ka ha foyinelaniwi, a ka ha pfuxelaniwi, a ka ha lunghi nchumu, hi ndlela yin'wanyana u ri a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Mara wa swi twa nkosi wa ku rila ka n'wana, wa wu twa nkosi wa ku rila ka jaha, mara still u kanya mbilu, u endla ingaku a wu le ku swi voneni, u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina, ni teli ku lunghisa mhaka leyiwani eka siku leri ra namuntlha, leswaku susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hi mhaka ya ku leswi u ngo a swi fi u nga ri ku swi voneni, wa swi lava ene wa swi tsakela ene i swa nkoka evuton'wini bya wena, mara xiyimo xi ku phusha ku u za u vula ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ko tala tiplan to tala ti yimile hi mhaka ya ku u ri a wu na mali, se u yimisi na ku plana ku ya emahlweni. Hi ndlela yin'wana u ri tiplan ta wena a ti fi u nga ri ku ti voneni. Ko tala vanhu vo tala hi na swivono, mara xivono a xa ha yi mahlweni hi mhaka ya ku la miehleketweni ya mina se ni hetini ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ha mitirho yo tala a ha ri na mhaka na yona. Van'wana loko hi fika tiofisini ho rhendeleka rhendeleka hi switulu, hi nga tirhi nchumu, hi nwa tiya entirhweni, hi nga heti, vanhu va kha va lava ku pfuniwa hi nga va pfuni. A wu swi tivi ku hi ndlela yin'wana u le ku vuleni mhaka ya ku ntirho lowu a wu fi ni nga ri ku wu voneni. Ku na lava va nge le ku ku voneni, ku na lava nge le ku ku tekeni ka ti-video va kombisa ku a wu tirhi hi ku tiyimisela. Ko xota siku rin'we ntsena u poyileka etikweni, va swi vona ku a wu tirhi hi ku tshembeka entirhweni lowu u nge le ka wona. Remember, the Bible says ntirho wun'wana na wun'wana lowu hi wu tirhaka a hi tirheni ingaku hi wu endlela Kreste, a hi tirheni ingaku hi tirhela Kreste, mara hi tirha hi ku loloha hi mhaka ya ku a miehleketweni ya hina vanhu ku tele mhaka ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina u le vukatini, mara nuna wa wena u hlambela potweni mavoko. Hi ndlela yin'wana u ri vukati lebyi a byi fi ni nga ri ku byi voneni. U le vukatini kwala u nga kona, mara nuna wa wena u tshama a ka dya vuswa bya tolweni. Hi ndlela yin'wana u ri vukati lebyi a byi fi ni nga ri ku byi voneni. Minkarhi hinkwayo loko nuna a vuya, wena u vulavula hi swicele, u vulavula hi ku londza swa timali. He timali letiya, he a ku na vurhongo, a ku lunghi nchumu. Hi ndlela yin'wana u ri vukati a byi fi ni nga ri ku byi voneni. Papa wa mina, loko u famba u hleva nsati wa wena, u vulavula ku biha hi nsati wa wena evanhwini, hi ndlela yin'wana u ri vukati bya wena a byi fi u nga ri ku byi voneni. U yimi eka pfhukanyana wa ku ringana ku hoxa ribyi, u ku a swi sali swi fa ni nga ri ku swi voneni. A ni swi tivi makwerhu wa mina kwala u nga kona ku i yini leswi swi nga ta emiehleketweni ya wena swa kahle u za u fika eka position ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hungu leri loko ri ta, revelation leyiwani va ka hina, ni rilile ni ri nexe, mihloti yi huma ku ku na vanhu lavo tala lava se va nga conclude evuton'wini bya vona ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. A hi ku u lava ku swi fa hi ku wa swi rhandza, a wu swi rhandzi, ko va ku i xiyimo lexi u nge le ndzeni ka xona lexi ku phuxaka ku u za u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hi loyi Hagari a ku swa antswa n'wana loyi a fa ni nga ri ku n'wi voneni, hi ku vukati byi herile, ni hlongoriwile evukatini, xiyimo a xa ha ri kahle. Swa antswa na n'wana loyi a fa ni nga ri ku n'wi voneni, na marhambu ma yena a ma heleli kwalaha a nga kona, a ku na sirha ni nga ta ri endla, a fi ni nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina, ni tele ku ku pfuna eka siku ra namuntlha ku matafula ma hundzuluka namuntlha, hi cinca miehleketo ya ku swa hina swi fa, hi tibyela ku swa antswa swi fa hi nga ri ku swi voneni. Ni ri a swi nga fi hi vito ra Yesu. Ku na vanhu vo tala hi ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Van'wanyana timali ta hina leti nga le tibanke a wu se tshama u ya u ya teka na statement. Ku na vo manghovo swi pfa swi teka 90 rand swi pfa swi teka mi 80 rand ya wena mara a wu swi tivi hi ndlela yin'wanyana u mali ya wena a yi fi u nga ri ku yi voneni hi rini u nge se ya u ya teka bank statement u langusa leswi humelelaka eka akhawunti ya wena a wu na mhaka na nchumu u fana na Hagari loyi se a nga veka Ishmael eka pfhukanyana a ku swa antswa a fa ni nga ri ku n'wi voneni. Swa antswa a fa ni nga ri ku n'wi voneni. Makwerhu wa mina loko vana va wena u nga va pfuxeli u nga va xaveli na mpahla u ri a va fi hi ku hlupheka ni nga ri ku va voneni. Loko n'wana wa wena a ri xikolweni u nga n'wi hakeleli na xikolo u ri a fi eka swa tidyondzo ni nga ri ku swi voneni. Mara a hi ku n'wana a wu n'wi lavi ku a va dokodela siku rin'wana, a hi ku n'wana a wu n'wi lavi ku a va loyara siku rin'wana, a hi ku n'wana a wu n'wi lavi ku a va thicara siku rin'wanyana. Wa swi lava mara ko va ku xiyimo xa ku pfumaleka ka timali xi ku byela ku swa antswa a fa eka swa tidyondzo u nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina tshemba Xikwembu. Silver and gold belongs to God. Silivhere na nsuku i swa Yehovha. U nga pfumeleli ku tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hi ku na loko u vula sweswo a wo swi vula hi ku swi rhandza se wo va disparate hi xiyimo lexi u nge le ka xona u ku swa antswa swi fa ni nga ri ku swi voneni. Swa antswa mucato luwa wu khaseriwa ni nga ri ku wu voneni wu fa ni nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina ni tele ku ku pfuna ku susa miehleketo yeleyo. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Ti-voice ta hina a ta ha tolovelanga ku huwelela i khale hi nge se ya kerekeni. Makwerhu wa mina wo ni ku eka wena ha nchumu wun'wana na wun'wana lowu u lahlaka thavula eka wona wa kahle wo saseka wa xiyimo xa le henhla u yima u ku a wu fi ni nga ri ku wu voneni. A ni swi tivi ku u lahli thavula eka swilo swingani evuton'wini bya wena, a ni tivi ku u lan'wi eka swilo swingani evuton'wini bya wena, ene u kuma ku lomu u nga lan'wa kona ku na swilo swa kahle endzhaku ka ribye rero u nga lan'wa hi ku ri vona a ku ri na vulombe endzhaku ka rona mara hi ku tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni u lahli thavula wena. U nga sunguli swilo u swi tshika apfhukeni hi ku u feyirini. Loko u sungula swilo u swi tshika pfhukeni hi ku a swi endlangi u yima u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina loko u ni vona namuntlha ni feyili layisense kanharhu ni ya kuma layisense hi ravumune, loko ni feyila ravunharhu lenasi yi vhe yi expire siku rero. Loko ni heta ku feyila ravunharhu ni ya ni ya buka ku tsala lenasi ingaku no sungula ku lava ku endla layisense. Wa vona ni ngheni ro sungula ni feyila, ni nghena ra vumbirhi ni feyila, ni nghena ra vunharhu ni feyila. Phela ku famba timali nkarhi wolowo i mali na nkarhi swi nge le ku fambeni, mara ni nga heli matimba hi mhaka ya ku a ni nga lavi ku vula ku a swi fi. Mhaka ya layisense ya ku kuma layisense a yi fi ni nga ri ku yi voneni. Ni alini ku vula mhaka yeleyo ni buka futhe hi ravumune ni ya testiwa va ka hina ni kuma layisense. Swi tshamiseka na wena swi ta lungha. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. U lan'wise u ku lava ku boxeketa, u lan'wi ku sele piki yin'we ku golidi yi vonaka, u lan'wi ku sele piki yin'we u celi malembe lamo tala mara se wa lan'wa ku sele piki yin'we ntsena ku u ba golidi yi vonaka. Van'wani va ta fika va teka piki ya wena va ba kan'we va kuma golidi u tlhe u va navela kasi hi wena u fanele u humelerini, mara wena u vi na miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Susa miehleketo makwerhu wa mina ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Vanhu lava mi va vonaka namuntlha va ri ti-professor, van'wani va feyirini kwala ku fambeni, vanhu lava mi va vonaka va ri na ti-PhDs va feyirini kwala ndleleni, mara va ku mhaka ya dyondzo a ni swi lavi evuton'wini bya mina, ni tibyela ku a yi fi ni nga ri ku swi voneni hi mhaka ya ku embilwini swi le ku vaveni. Wa hemba wo famba pfhukanyana u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, swi le ku vaveni hi ku i swa wena, i Ishimayele i Ishimayele wa wena, swi nge jiki ku Ishimayele i wa wena. Se hambi wo yima kulenyana ku fana na Hagari, u ku a fa ni nga ri ku swi voneni, swi le ku ku vaviseni. A swi fi ni nga ri ku swi voneni. Phela mo tiyisela ku lan'wa leswi nga swa n'wina, mo va ku tiyiseleni, ma swi lava, mo tiyisela hi ku mo tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, mara wo kanya mbilu, mara a wu le ku swi laveni. O kanya mbilu Hagari a nga ri ku swi laveni, mara a tikuma a ti a vuri mhaka ya ku a fi ni nga ri ku swi voneni. Va ka hina hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa kwala mi nga kona. Ya hambi wo lava ku swi fa u nga swi voni embilwini, swi nge endleki, wa swi twa ku i swa wena. Mfundhisi Mashava, why vanhu vo tala va veka swilo pfhukeni va ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni? U endlela ku vanhu loko va hundza hi ndlela va nga swi voni ku a swi ri swa wena. U endlela ku vanhu loko va hundza hi ndlela va nga swi voni ku a swi ri swa wena. Hi yona mhaka u tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Van'wani va sungula ti-foundation, a makanyana a tshika a ya tshama Joni, malembe lamo tala a yi tshikisa sweswiya. Hayi, wo doja wena, wo tsutsuma u ku swa tswa yindlu liya yi fa ni nga ri ku swi voneni. Vuya u ta hetisa yindlu ya wena, vuya u ta belela yindlu ya wena, u nga yi tshiki yi fa hi timpfula, u tibyela ku swa tswa yi wa ni nga ri ku swi voneni. Hi ku swi le ku ku vaveni, hi wena u nga sungula, vuya u ta hetisa. Ya u nga sunguli risimu u tlhela u tsandzeka ku ri hlavela, vuya u ta hetisa leswi nga swa wena. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Va ka hina vanhu vo tala ha tibyela ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni, mara kun'wanyana i vanhu van'wana lava va vulaka ehenhla ka swa wena, va profeta ku a swi fi u nga ri va nga ri ku swi voneni. Ko tala va ka hina vanhu va ta ku onhela akhoneni, va ka va tibyela va ri na swikhongelo swa ku swa ximanimani a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Hi lava ku endzhaku ka malembe mo karhi hi kuma ministry wa yena wu fini wu ri hansi. Ku na vanhu lava langusaka va ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Hi yona mhaka u kuma ku van'wanyana va cinca a tshika kereke, a vuya a kuma ku kereke yi ya emahlweni, a tshika futhi a vuya a kuma ku kereke yi ya emahlweni. Van'wani hi lava va nga na miehleketo ya ku ministry a wu fi hi nga ri ku wu voneni. Makwerhu wa mina, u nga pfumeli leswaku ntirho wa Xikwembu wu fela emavokweni ya wena. Ni ri u nga pfumeli kwala u nga kona leswaku ntirho wa Xikwembu wu fela emavokweni ya wena. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Wa swi tiva ku ntirho wa hosi wa ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku tiko ra ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku ndyangu wa wena wa ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku family ya ka n'wina ya ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku khampani ya wena ya ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku mfundhisi wa wena wa ku dinga, mara u yimela tlhelo. Wa swi twa ku vatswari va wena va ku dinga, mara u yimela tlhelo. Hi mhaka ya ku se u concludini emiehleketweni ya wena, u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ene munhu loyi a nga na solution hi wena, munhu loyi a ta tisa ku pfuna hi wena. Ya ya he u ri yini Mordekai, u ri eka Ester, Ester n'wana sesi, ku tiva mani ku va u ri kwalano evuhosini, kumbe a swi lava ku u ta kota ku hi pfuna eka nkarhi wa ku fana na lowu, hambiloko wo miyela eka xiyimo xa ku fana na lowu, u ku hi fa u nga ri ku hi voneni. Ku pfuneka ka hina ku tata ku huma kun'wana, a ku ku pfuneka ka hina ku tata ku huma kun'wana. Na loko wo miyela Ester kwalano u nga kona, swi tivi ku ku pfuneka ka hina ku tata ku huma kun'wana. Ene hakunene swi endleka vo Mordekai swi va fambela kahle. Hamani loyi a plani ku dlaya Mordekai, ku dlayiwa yena hi mhaka ya ku tilo a ri langutisile, va tilo a va langutisile. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, hi ku na loko swo fa swi ya vuya ka wena, kosi i wa wena. Ya na loko swo fa kosi i wa wena hi ku leswi u swi tshikaku i swa wena. Susa miehleketo makwerhu ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Se vanhu vo tala va vula va ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Van'wanyana u ta va vona evuton'wini bya wena hi ku lomba tinhundzu ta wena, va tlhela va ti rhafula loko ku ri movha, majaha fana va rhafula movha wa wena ndlela yo chavisa. Hi ndlela yin'wani ve ri movha lowu a wu fi hi nga ri ku wu voneni, a wu tshoveki hi nga ri ku wu voneni, a swi hi khumbi. Se ku na vanhu lava taku evuton'wini bya wena va ta ku onhela swa wena va ku a swi fi a nga ri ku swi voneni. Va ku a swi fi a nga ri ku swi voneni, a swi fi a nga ri ku swi voneni. U to swi vona loko u lava ku rejistara swa dyondzo, va cukumeta ti-application ta wena, i vanhu lava ngo swa yena a swi fi a nga ri ku swi voneni. Se va ka hina loko ku nga vuli wena na van'wani va nga ku vulela ku swa wena a swi fi u nga ri ku swi voneni. U to vona hi ti-qualification ta kona, wa dyondza u vuya na tona mara u kuma ku a wu kumi ntirho malembe lamo tala. Hi ndlela yin'wanyani valalaveri a swi fi a nga ri ku swi voneni. Ina a va ku u ya xikolweni mara hi n'wi vona a nga ri ku tirheni, a ku ri xikolo xa feki, a ku nga ri xikolo xa mapela, kasi i swa mapela u yo hlangana na xiyimo. Wo ni ku eka wena u nga lan'wi ku applya, applya u ya mahlweni swi ta za swi tshamiseka. Hambiloko swi teki 10 years u nga ri ku tirheni, hambiloko swi teki 15 years u nga ri ku tirheni, Yehovha u ta endla ndlela. Susa miehleketo ya vanhu lava vulavulaka ku swa wena a swi fi u nga ri ku swi voneni. U nga pfumeli hi vito ra Yesu. Hinkwaswo leswa kahle vanhu va vula va ku a swi fi a nga ri ku swi voneni, va onhetela na vusiku, va onhetela na hlekani. Loko u nga yi tshembi mhaka leyi, famba vutisa Isaka. Ingaku u nga n'wi vutisa Isaka, a ta ku byela Isaka a ku mina ni celi swihlovo va seletela, ni cela xin'wani va seletela, ni cela xin'wani va seletela, mara ni za ni ya kuma ndhawu yo anama swi kota ku tshamiseka kahle. U nga pfumeli ku swilo swi fa u ri karhi u swi vona, kumbe swi fa u ku swa antswa swi fa ni nga ri ku swi voneni, mara u ri ka pfhukanyana u ku u swi vona ku wa swi vona loko u langutisa. Phela Hagar la a ri kona loko a hoxa mahlo a n'wi vona Ismael, mara u ri ni lava ku a fa ni nga ri ku n'wi voneni. A hi ku a wu swi voni swa kahle, wa swi vona, ko va ku se u yo tibyela ku a swi fi u nga ri ku swi voneni. Kasi na van'wani vanhu se va vurini ku swa wena a swi fi u nga ri ku swi voneni. Leswi u swi belaka mandla vanhu ve ri a swi fi u nga ri ku swi voneni, sweswa kahle swo saseka ve ri a swi fi u nga ri ku swi voneni. Kasi a hi leswinene ntsena, na wena hi wexe vanhu va navela ku u fa, va ku awi a fa a nga ehleketangi nchumu. Vo to kuma u ku hanya hi vito ra matimba ra Yesu. Hi swi vonisa ku yini mfundhisi Maxaku vanhu van'wani va swi kota ku endla ku swa hina swi fa, kumbe va hi byela ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Mi ta kuma vanhu lavakulukumba va dyondzisa vana lavatsongo ti-drugs, ku dzaha ti-drugs, va va dyondzisa na ku nwa mabyalwa. Hi ndlela yin'wani ve ri vantshwa lava a va fi va nga ri ku swi voneni, a va fi vatswari va vona va nga ri ku swi voneni, a va fi mfundhisi wa yena a nga ri ku swi voneni, a fi mhani mfundhisi wa yena a nga ri ku swi voneni, a fi maxaka ma yena ma nga ri ku swi voneni. Vana va hina vo tala va onhiwa hi vanhu ve le handle lava nga hi naveleliku swa kahle, hikuva navela ku vana va hina va fa hi nga ri ku swi voneni, hi ku loko va huma makaya a hi swi voni leswi va va ku va ka va swi endla le handle. Va hlohloteriwa hi vanhu vakulukumba ve ri a fi va nga ri ku swi voneni. Eka minkarhi ya siku ra namuntlha loko vanhu va fikisa 50 years va hundzuka ti-sugar daddy. A hi nkarhi wa ku hundzuka sugar daddy eka 50 years. Be wise at the age of 50. U kokwani, hundzuka library laha hi nga tata hi ta kuma ti-reference ta leswinene eka wena swa xiyimo xa le henhla. Mara munhu se u hundzuka sugar daddy, se mi kuma munhu a endla vuxaka na vana lavatsongo, u le ku va onheleni. Hi ndlela yin'wani u ri vukati bya yena a byi fi a nga ri ku swi voneni. voneni. U ri vumundzuku bya yena a byi fi a nga ri ku swi voneni. Makwerhu wa mina, ku na vanhu lava tisaka marito ya ku a swi fi a nga ri ku swi voneni. Ni kona eka siku ra namuntlha leswaku ni ta ku tiyisa makwerhu wa mina, ni nge se fika emakumu ka hungu leri. Susa miehleketo ya ku a swi fi u nga ri ku swi voneni. Loko u za ku a swi fi u nga ri ku swi voneni, i ku doja responsibility, u doja vutihlamuleri. Ya. Be responsible, u nga doji vutihlamuleri, u nga tsutsumi vutihlamuleri. Loko vutihlamuleri byi ri bya wena, yimela leswi nga swa wena, yimela vutihlamuleri bya wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. I vutihlamuleri bya wena ku dyondzisa n'wana wa wena xikolo, mara i vutihlamuleri bya yena n'wana ku hlaya tibuku. U nge n'wi dyondzisi u n'wi hakelela xikolo u tlhela u ya n'wi hlayela tibuku. I vutihlamuleri bya wena ku dyondzisa n'wana xikolo, mara i vutihlamuleri bya yena ku hlaya tibuku. I vutihlamuleri bya wena ku akela vana ndhawu yo tlela, mara i vutihlamuleri bya vona ku tlilina tirhumu leti u nga va akela tona. Hi vito ra matimba ra Yesu, munhu a nga tshami kaya a ri mutshwa, rhumu ya yena yi tshama yi thyakini, u lava ku lava nga aka yindlu va tlhela va n'wi kukulela. Ku na laha ku nga na vutihlamuleri bya wena makwerhu wa mina, hi vito ra Yesu u nga doji vutihlamuleri. Ala ku vula mhaka ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ishmaele wa ntlantlhamuka, a va rixaka lerikulukumba. A hi swi lavi ku swi humelela henhla ka wena wa mina ku va u tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. U nga pfumeli ku career ya wena yi fa, vumundzuku bya wena byi fa, u ku swa antswa swi fa ni nga ri ku swi voneni. U navelini ku va thicara kumbe loyara kumbe dokodela kumbe swin'wana kumbe injhiniyara kumbe pilot kumbe swin'wana evuton'wini bya wena swa kahle, mara se u lan'wini u tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, swa antswa ni ya ni ya tirha mapurasini. Hayi no, ku na swa kahle swa wena, ko va ku wena se u concludini. Remember, your attitude determine your attitude. Makwerhu wa mina, loko hi lava ku cinca behavior ya wena, loko hi lava ku cinca mahanyelo ma wena, hi fane hi ya ka timitsu ta behavior ya wena. Loko ho tsandzeka ku kuma timitsu, a hi nga ku cinci. A hi nga ku cinci. Loko wo tsala vito ra wena hi voko ra xinene leri u tirhisaka rona, na loko u tsala vito ra wena hi voko ra ximatsi, u ta swi vona ku ti-handwriting a ti nga fani, a swi nga saseki ku fana. Loko u tirhisa ximatsi u tsala vito ra wena ri ta saseka ro sungula hi ku u tirhisa ximatsi, mara loko u ri tsala hi xinene hi ku a wu tirhisi rona ra xinene, a swi nga saseki. Ni kombela ku loko ni heta ku chumayela la, u swi ringesa, u tsala vito ra wena hi voko ra xinene leri u ri tirhisaka, u tlhela u tsala vito ra wena na xivongo hi voko ra ximatsi leri u nga ri tirhisiki, kumbe u tsala vito ra wena na xivongo hi voko ra ximatsi leri u ri tirhisaka, u tsala na hi voko ra xinene leri u nga ri tirhisiki, u ni byela ku ti-handwriting ta fana na, u ta swi vona ku swilo leswi a swi fani. Hi ndlela yin'wanyana swi vula yini sweswo na? Swi vula ku wena loko u nga ri ready ku cinca, hambi no chumayela ni wela hansi a ni nga ku koti, hambi no chumayela ni vumbuluka a ni nga ku cinci, mara ni tela ku hlohlotela ku susa miehleketo. Ni rhelela etimitswini sweswi ta mahanyelo, ni rhelela etimitswini ta behavior leyi a wu ri ndzeni ka yona, ni fika ni vula na ku tsuvula leswi nga ri ku kahle, ni ku cinca miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Susa miehleketo ya Hagar. We have Hagar-minded people. Ku na vanhu lava nga tala miehleketo ya Hagar, miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ya. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa, u nga conclude evuton'wini bya wena. Remember, jumping into premature conclusion is dangerous. Ku va u fika makumu swi nge se fika, mara we u jumpa u ya fika makumu, u lebela vutomi bya wena, u heta hi vutomi bya wena ku u ta fa u nga ri nchumu, a wu pfuni nchumu, a swi fi u nga ri ku swi voneni. Swi dangerous, a swi kahle hi ku u onha vumunhu bya wena. Se ntsumi yeleyi nga n'wi tlherisa siku rin'wana endleleni loko a tshikeleriwa hi Sara, loko a lan'wa, yi n'wi tlherisa yi ku famba u ya titsongohata ehansi ka Sara, hi mhaka ya ku yi ri loko se a tikile Ishmayele a sungula ku tekela Sara hansi. A ni kombela ku vuyanyana laha. Yi ri loko a tikile Ishmayele a tekela mani Sara ehansi. Vanhu vo tala loko hi tiki swivono, loko hi tikile swinene, hi sungula ku tekela lava nga hi dyondzisa ehansi, hi sungula ku tekela vatswari va hina ehansi, hi sungula ku tekela mathicara ma hina ehansi. Thicara leri a ri nga ku dyondzisa a e i o u a ka ha ri nchumu hi mhaka ya ku wena se u dyondzeki ngopfu ene u hola ku tlula yena. Sweswo se u fana na Hagari loko a tikini a sungula ku tekela Sara hansi. Sara a sungula ku cinca, a tshikelela Hagari a za a lan'wa. Ntsumi yi n'wi tlherisa ndleleni, yi ku famba titsongohata ehansi ka Sara. Makwerhu wa mina, vuya u ta titsongohata, swi ta ku fambela kahle evuton'wini bya wena. Se ntsumi yeleyo yi nga tshama yi n'wi tlherisa, yi tlhela yi n'wi kuma amananga. Na yena na ku tshemba ku se a tlele la a ri kona, a karhele no rila, mara yi n'wi hlakahla. Yi ku Hagari, ku humelela yini na? Mihloti yi tati matihlo. Yi ku ntsumi eka yena, langusa la tlhelo ka wena ku na xihlovo. Sorry. Makwerhu wa mina, a wu nga xi voni xihlovo loko mihloti ya ha tati matihlo, a wu nga xi voni xihlovo loko ti-problem ta ha tati matihlo. Makwerhu wa mina, u nga voni leswo biha ntsena, hlayela na mikateko leyi Xikwembu xi ku endlelaka yona, hlayela na mikateko leyi Xikwembu xi ku nyikaka yona. U katekisiwile wena ku fana na rixaka ra Israyele, va koti ku tsemakanya lwandle ro tshuka, mati ma nga va endli nchumu, mara Vaegipta loko va nghena va helela alwandle. Why Vaegipta va helela lwandle, Vaisrayele va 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 tsemakanyini elwandle? I ku rendzo a ri katekiseriwi Vaisrayele, Vaegipta a va nga katekiseriwangi rona rendzo. Se wena kwalano u nga kona u katekisiwile eka rendzo ra wena ku u humelela, u katekisiwile eka rendzo ra wena ku u horisiwa, u katekisiwile eka rendzo ra wena ku u promotiwa, u katekisiwile eka rendzo ra wena ku swi ku fambela kahle. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Ntsumi yi n'wi komba xihlovo. Loko mihloti ya ha tati matihlo, makwerhu wa mina, a wu nga xi voni xihlovo. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni hi vito ra matimba ra Yesu. Ishmayele a ya a kula, mina ni ri eka wena na tiplan ta wena ti ta ya ti kula hi matimba ya malokwetsima. Vision ya wena yi ta ya yi kula kwalano u nga kona hi vito ra matimba ra Yesu. Loko wo teka rito ra siku ra namuntlha ra ku ni susa miehleketo leyi a ni tibyela ku swa antswa swi fa ni nga ri ku swi voneni, Hosi a yi hi pfuni yi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Swilo swa kahle hinkwaswo ha ala ku swi fa, ha ala ku swi fa kumbe ku tibyela ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Ishmayele a nga fangi a hanya, ni ri na swa wena a swi fi, swa hanya hi vito ra Yesu. Ntsumi yi ri ni twile ku rila ka n'wana, leswi wena u ngo a swi fi u nga ri ku swi voneni, naswona swi le ku rileni, swi rilela ku u ta u ta swi teka. Ya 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 ya, naswona swi le ku rileni, swi rilela ku u swi khamfata, naswona leswinene swi le ku rileni, swi rilela ku swi fane swi va na wena, hi ku a swi nga vi moyeni swilo leswi, swi lava wena. Ala ku swi fa u nga ri ku swi voneni hi matimba ya malokwetsima. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa hi matimba malokwetsima. U va na vutihlamuleri wena, yima kwalano u nga kona makwerhu wa mina, u ku ni ala ku vula hi nomo wa mina ku business ra mina a ri fi ni nga ri ku ri voneni, ndyangu wa mina a wu fi ni nga ri ku wu voneni, vuxaka bya mina a byi fi ni nga byi voneni, tiplan ta mina a ti fi ni nga ri ku ti voneni, xivono xa mina a xi fi ni nga ri ku xi voneni, ntirho wa mina a wu fi ni nga ri ku wu voneni, mali ya mina a yi fi ni nga ri ku yi voneni, vana va mina a va fi ni nga ri ku va voneni, vatukulu va mina a va fi ni nga ri ku va voneni, hinkwaswo leswi nga swa mina swa kahle a swi fi ni nga ri ku swi voneni, dyondzo a yi fi ni nga ri ku yi voneni. Susa miehleketo yeleyo. Hagar minded people. Hi na vanhu lava nga tala hi miehleketo ya Hagari, miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, mara ala ma ku Hagari, miehleketo ya wena ya vumunhu a hi miehleketo ya tilo, a swi nga endleki ku ya huma rixaka ra matimba lerikulukumba hi vito ra matimba ra Yesu. A tlhe a loyo u ta kota na ku copa miseve, ha u ta kota na ku copa miseve, u ta kota na ku lwa tinyipi hi matimba ya malokwetsima. Susa miehleketo makwerhu ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Na declare na tiyisisa, na declare na tiyisisa hi matimba ya malokwetsima ku swa wena a swi fi, swa wena swa hanya, swa wena a swi fi, swa wena swa ntlantlhamuka, swa wena a swi fi, swa wena swi famba kahle hi vito ra Yesu. Ni ri na leswi a wu swi lan'wi lembe leri nga hela, Xikwembu xa swi pfuxeta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Rito ra Xikwembu ri ri munhu wa le handle wa hlakala, mara wa le ndzeni wa rhinyuwiwa, wa pfuxeleriwa minkarhi hinkwayo. Ni ri na swa wena a swi pfuxeleriwi, Xikwembu a xi swi rhinyuwi ku fana na loko xi rhinyuwa munhu wa le ndzeni, swi rhinyuwiwa swi saseka ku ya emahlweni hi matimba ya malokwetsima. Hi ala miehleketo ya Hagari ya ku swi fa hi nga ri ku swi voneni. A swi fi swa hina, a hi kanyi timbilu, hi endla ingaku a hi le ku swi voneni ku swi le ku onhekeni, mara hi ri ku swi voneni. Hi ku pfuka lowu a ri ka wona a swi kota ku vona Ismaele. Makwerhu wa mina, susa miehleketo ya ku a swi fi u nga ri ku swi voneni. Swi lava wena, ku hava un'wana a nga ta hlula nyimpi yeleyo loko ku nga ri wena ntsena. Swi lava wena makwerhu wa mina, swi lava wena papa wa mina, swi lava wena mhani wa mina, swi lava wena mutshwa wa mina, u langusana na xiyimo xexo. U nga fiki eka xiyimo xa ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Susa miehleketo ya rifu la miehleketweni ya wena. U nga vulavuli rifu hi nomo wa wena, vulavula vutomi, vulavula vutomi, vulavula vutomi. Ku hava sirha ra ndlala. Phela Hagari a yo heleriwa hi swakudya na mati ngotseni, mara ku hava sirha leri mi nga ta komba va ku loyi u fi hi ndlala. Makwerhu wa mina, Xikwembu xi ta ku phamela, i se Jehovah Jireh, ene Xikwembu xi ta ku horisa, i se Jehovah Rapha. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. I Xikwembu lexi vonaka, i Xikwembu lexi hi pfunaka. In Jesus name. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. A ku fi nchumu vuton'wini bya wena, hinkwaswo swa tshamiseka. U nga rivali assignment. Tsala vito ra wena na xivongo hi voko leri u ri tirhisaka, na vito ra wena na xivongo hi voko leri u nga ri tirhisiki. U ta swi vona ku a swi saseki ku fana. Sweswo swi vula ntsena ku loko wena u nga ri ready ku cinca endzhaku ka ku twa hungu leri, a hi nga swi koti ku ku cinca na loko a ni yo chumayela dyambu hinkwaro. Makwerhu wa mina, wena hi wexe tichuni hi wexe emiehleketweni, u tichuna u tipositiona emiehleketweni ya wena, u ta vona swilo swi kota ku famba kahle. Ku rila ka n'wana a hi ku fa ka n'wana, ku pfumaleka ka swakudya a hi ku fa ka n'wana, ku pfumaleka ka mati a hi ku fa ka n'wana. Swa tshamiseka vuton'wini bya wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. U nga langusi xiyimo lexi u nge le ka xona, u vhela u langusa vuton'wini bya wena ku swa wena swi herile, a swi se hela. God bless you. Yimisani mavoko kwalano mi nga kona, ni mi khongelela eka sonto wa siku ra namuntlha hi vito ra Yesu. Ni lava ku mi khongelela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Ni lava hinkwavo sweswi lava ngo mfundhisi Mashava enge hungu lera namuntlha a ro tela mina, ku na swin'wana swa kahle leswi se a ni tibyerini ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, hi ku se a ni a ni lan'wa, se a ni lahla thavula, se a ni sungula ku conclude ku swa antswa swi fa ni nga ri ku swi voneni. Van'wani u na xitandi se xi na malembe, ku mili na nhova a wu na mhaka na xona xitandi lexa yena, a wu fanele u ya tshama ka xona. U nga pfumeli ku tibyela ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Loko u ri kona xikarhi ka hina, yimisa mavoko ya wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. U nga va u karhi u lava ntirho, u lava ku horisiwa, u lava ku hetisa xitandi xa wena, u lava ku kuma swin'wana swa kahle evuton'wini bya wena. Leswi se a wu sungula ku lan'wa u ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Swi nga endleka vukati bya wena byi nga ri ku fambeni kahle, u lava ku byi kota ku famba kahle. Ni vulavula hi tlhelo ra hala ka papa kumbe hala ka mhani. Wa swi twa ku swin'wana swi fanele swi tshamiseka. U nga tekeli hansi rito leri makwerhu wa mina. Susa moya wa ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, hi ku tilo a ri pfumeli ku swi fa, swi ta hanya. Yimisa mavoko ya wena kwalaho nga kona. Xikwembu xa matimba, na khongela hi vito ra Yesu Kreste hi lava vamakwerhu lava nga yimisa mavoko, lava van'wana se a va concludini emiehleketweni ya vona ku a swi fi hi nga ri ku swi voneni. Wena Xikwembu wa ala ku swi fa leswinene swa hanya ku ya emahlweni. Hanyisa mabisinese ya vona, hanyisa vutomi bya vona, hanyisa vana va vona, hanyisa vatukulu va vona, hanyisa dyondzo ya vona, hanyisa mindyangu ya vona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hanyisa hinkwaswo evuton'wini bya vona leswinene na leswi valala a va vulavulerini ku a swi fi va nga ri ku swi voneni. Hi vito ra Yesu mina ni vulavula vutomi eka siku ra namuntlha. Va hanya swi va fambela kahle hi matimba ya malowo kwetsima. Lava a va holovini a va vuyelelani, lava a va nga ha hlamulani a va hlamulani. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, pfula tindlela Xikwembu xa matimba, tindlela ta mitirho, tindlela ta leswinene evuton'wini. Wa swi vona swirilo swa se a ri ku rileni, se a lan'wini. Van'wani va lan'wa va titshiketa na vutomi bya vona, va hangalaka na tiko leri hinkwaro. Xikwembu xa matimba, na khongela wa nga va vuyetela va kota ku hanya, va susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni. Hi vito ra Yesu, hi ku i swa vona ene va swi rhandza ene swi sasekile. Ni vulavula vutomi namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. Horisa ni lava vabyaka Xikwembu xa matimba hinkwawo, va hinkwawo va ritswalo u va horisa hi vito ra matimba ra Yesu. Lava a va byeriwi ku va ta ku ka ti-operation, operate hi wexe hi vito ra Yesu Kreste ximoya hi matimba ya malowo kwetsima. Lava a va byeriwini ku oyili yi heri matsolweni, a va ha koti ku famba hi ku ka ha ri hava oyili ya matsolo, chela oyili ya ximoya yi va kona ematsolweni ya vona. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, tiyisa marhambu ya vona, va hanyisi kwala va nga kona. Ni vulavula vutomi, ni vulavula vutomi, ni vulavula vutomi hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Xikwembu xa matimba hinkwawo, ni tsuvula miehleketo ya Hagari evanhwini, miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, miehleketo ya ku a fi n'wananga ni nga ri ku n'wi voneni. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hi vulavula vutomi ku wa hanya hi ri karhi hi n'wi vona, wa ndlandlamuka hi ri karhi hi n'wi vona, wa kula hi ri karhi hi n'wi vona, wa graduate hi ri karhi hi n'wi vona, wa humelela hi ri karhi hi n'wi vona, wa tirha hi ri karhi hi n'wi vona. Hi matimba ma lokwetsima, na ku khensa Xikwembu xa le tilweni namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. In Jesus name, amen and amen. God bless you in the wonderful name of Jesus. Susa miehleketo ya ku a swi fi ni nga ri ku swi voneni, hi ku tilo a ri yimi na swona sweswo. Tilo ri lava ku u vulavula vutomi hi matimba ya malokwetsima. In Jesus name, amen. Goodbye.